Wel, am y gyfeillion, dwi'n falch o ddeud, mae Gareth a Rhian a Lowri wedi cyrraedd wedi bod yn brysur. Lowri'n cymryd rhan yn y sioe, wrth gwrs, a Gareth a Rhian wedi bod yn fawr. Dwi'n ges i'n croeso cynnas hyn, wraig arbennig iawn. Y diweddar Neli Williams, Neli Rhindra, neu Neli Boduan, i Lowri, Llyn, Elliw, Owain, Llynedd, Dewi a Ceri, a mae'r emisio lawr rwan, achos yn olys fawr fan hyn. Hen nain, Ifan, Thomas, Rhys, Llyr, Nia, Deio, Ela, Efa, Anna, Ynir, Iago, Alun, Gian, Griff, Tesni a Begw. Ac yn hen nain i Ceio, a mi gall Caio i enni chydig bach o ddyddiau ar ôl i Neli farw nôl ym mis Tachwedd 2018. Wedyn, am i chi roi croeso i chi roi croeso i'r teulu, a'r teulu roi croeso i chi siarad sy'n. Dwi am wad y cyfranwyr i fyny eistedd fan hyn, cyn i wad lawr i fyny, wedyn os gawn ni Sian Air a Hwa Wen a Alun Jones a Beryl i eistedd fan hyn ata ni. Mae Llyn wedi bod yn chwith o flwyddyn arbennig iawn, gan bod ni'n dathlu 60 mlynedd o'r wobr, sefydlu'r wobr am adrodd neu lefarydd erbyn hyn, cof am Robert. A da ni wedi gallu mynd i bob un. Eisteddfod erioed lle mae llefaru wedi cael gymaint o sylw, a dwi am fanteisio'r chyfraniad. Dwi'n gwybod bod Neli ni yma yn Llyn a Eifionydd, a mae wedi gwneud gwaith arbennig, mae wedi bod yn gapdan llon gwych. Wan heddiw wedi diwrnod cystadleuaeth llwyddo'r Bryn wrth gwrs, a Neli Llyn wedi ennill y wobr nôl yn Rhiciad yn 1975, a dyna di'r llun hyfryd mas gyda ni ohoni fyny fan hyn. A teulu Neli sy'n cyflwyno'r wobr cof amdani hi a'i diweddar anwylwr Hyw. Mi gafodd Neli ddylynwad mawr ar fy ngyrfa fi, fel y llefaru, yna rhaid i ddweud ond yn wedi cael dod yma heddiw i arwain y cyfarfod yma. Dwi'n meddwl fi'n creu croeso cynnas rwan i Lowri Mererid, sef wyres hynna iawn. Hi oedd awdur sgript y sioe uwchradd dyma mi sydd wedi cael cymryd rhan yn y pafiliwn bach yma prawn yma. Yn cyfarwyddo ac yn cyd-hyfforddi Lowri Mererid. Peta nain yn cael byw wrtha 5 mlynedd yn hwyl. Gwyn y byddai wrth i bod o gyda'r Eisteddfod genedlaethol i cael ei chynnal yn Boduan eleni. Un peswm dros hynny yn diau. Fe ganed yn mis Mehefin 1925 yn ffermdy Tir Gwyn, pentre ucha Llanor, sydd i'w filltir golew yn Olhediad Brân, i'r gogledd ddwyrain o fan hyn. Magodd ei phlant wedyn yn dynhant Boduan, sydd filltir hediad Brân arall i'r de orllewin. Dyna'r 3 ffegwn sy'n egluro sut y byd oedd ei henw llwyfan. Mae'n debyg bod gen broni ei hun pan bentrodd i'r genedlaethol yn y tro cyntaf yn y gystad Williams wedi'i briodi. Daeth yn ail yno ac yn dweud fel y byddai o chwaer Bethan, Wynder, Eisteddfod. A phan alw'r llwyfan y genogaeth i ddefol barhau yn trwy'r enfawr trwy gydystyr. Fel llawer sy'n ar gymdeithas lenyddol yn Henrycha, cyn mentro o dan hyfforddwraig ei thad i eisteddfodau lleol neu ysgeidio Boduan a Mynthon. Yn ei harddegau, a hitha erbyn hynny aelod o aelwyd Henrycha, cafodd feithrinfa ardderchog o dan law sylfaenydd ac arweinydd yr aelwyd, a chwli dran ar aelwyd, byddai'n mynd o gwmpas i berfformio dramael i bys y ferch o gefn ydfa, efo'r parchar Hughes Bwceli yn cynhyrchu. O'r holl bethau amdani, ei sêl bydda'n taro i fi. Mae'r hanes amdani mynd i Eisteddfod Rhywun, Llyndain yn Penwythnos yn ystod yr oes pan oedd cymdogaeth yn byw ar gymryd nesau.
yn ddrama'n ddihun. Yn digwydd bod, roedd gan ddigymitha yn byw a gweithio yn y ddinas fawr, ac felly, roedd yn owelydd i di gwestiwn. Ond doedd fawr o gwaith cyrraedd yno heb gyflwyn asgarwch trwm cael lloi, perchenog y cwmni bysys enwog. Wrth bod bws swag yn cychwyn o garell caethoi yn hanner nos Wener i gyrchu llwyth o drigolion Llyn oedd wedi bod yn westru Regent Palace am wythnos, yn ysbryd bysys bach y wlad, roedd bws cyfan ar gael ei nain, a Bethan yn gwmni ar y daith i Llyn. Cyrraedd yno bore Sadwrn, cystadlu yn dra hwylod pwyrol ar y noson honno, cyn cael ychydig gwsg a dychwelyd ar y Sul. Gan fod pob sedd ar bws yn llawn ar y ffordd adra, roedd nain, ar gyngor trwm cael lloi, wedi mynd ar stôl odro hefo hi, fel bod gan fi rhywbeth i roi eitha'n ôl ar ni wrth dychwelyd adra. Rhannu car wedyn efo'r gonsalto Neli Williams bod Llyn i fynd un o Eisteddfoda Sir Gaerfyrddin, Llanfeusant os cofiad yn iawn. Fel y bydda nain yn dweud, doedd hi ddim yn beth anghyffredin o gwbl yn Eisteddfodau'r cyfnod fod rhywun yn cael ei hun cystadlu ar y prif adroddiad neu'r prif unawd am 2 neu 3 o'r gloch y bore, yn enwedig mewn Eisteddfodau dir ac brawd. Pwrpas y papur newydd ar tad pastio oedd reidio cyrtans ar ffenestru'r car mwyn iddyn nhw gael ychydig oriau gwsg cyn o ddechrau'r 50au yn gostwng. Erbyn canol y 50au, arferid hirio glas o melyn Neli Williams, efo taid yn dreifio a chymeriadau ffaith megis Eifion a Sion bod y gribyn yn y cwmni. Fe i Eisteddfodau mor bell a Goltringham, a chodi cystadleuwyr ar y ffordd yn cynnwys rhai o Fôn wrth bont y môr. Nid y bws hwnnw yn Eisteddfod Môn, Dyffryn Conwy a nifer o Eisteddfodau taleithiol eraill sawl blwyddyn, a phan nad oedd bws byrti ar gael, ceid gafal ar hen gar y mawr du efo chwlp i gari Jedan. Yn ôl fy nhad, car hir gan, rhywbeth hir o faint Llynfo heddiw, ond ei fod yn dyfycach i bwt iar ar ôl wyneb wrth iddyn nhw gyrraedd Eisteddfod Sir yr un. Gan fod defaid cadw tyn pant a mae afal afer yn dod o Wastadfryn, Llanfihangel y Pennant, a bod lewis Wastadfryn yn ei slensio i gysadlu yn Eisteddfod Abergynolwy bob Chwefror, roedd yn rhaid trio mynd. Felly y byd hyd yn oed yn ystod eira mawr 1963. Taid a hithan cychwyn ar ôl godrodd mewn Sadwrn yn yr hen fan JYX 927, efo plancebi a ffoteli dŵr poeth rhag ofn. Rhag ofn, dyna hi nain, os mynd wedi trefnu'n iawn. Ond roedd hi'n wahanol oes wrth gwrs, ac oedd ddim gwresogydd yn y fan mwy nag mewn llawer o'r ceir ad econo. Ddim trydan chwaith yn ffermydd ar Boduan fan hynny tan 1908. A dim prif gyflenad dŵr tan 1962. Ta waith, bydd siwrna'n eitha di-grambwydd hydfaint Ffraintiwrog. Ond erbyn cyrraedd traws, dim ond un llwybr cul o lôn oedd ar agor efo mynydd o eira o'i wrthu. Felly roedd hi'r rhan fwyaf daith wedyn ar eryd yr eira rhaid wneud fawr o lefydd i ddau gar i pasio ei gwaith. Ennill cwpan bo nobl y noson honno. Cwpan dol, chwedl nain. Wedi rhywun druan i gollwng ar y lôn, wedi iddo ofyn am gael ei gweld sydd yn gychwyn am adra yn o'r iawn y bore. Berig bod bysad y cradur yn ddiffrwydd gan oerol. Cyrraedd adra, ychydig gwrs, ac yn ôl i'r dreifu ar gyfer godro o'r Llyn. Diflannodd arian mawr gwobr David James yn mwyl fawr ag yr teifi yn byd sydyn un tro. Roedd cynnig sefyllfa'r 70au ac fe ostiodd ragor na'r arian yswiriad tu gwsio'r car. Nid bod hynny wedi cael terfyn ar y sefyllfa'r sefodol nain. Straeon am nain cyn i mi erioed i gweld i'r hyn wrth gwrs, ond mi glywes lawer am y sel hwnnw ac fe'i gwelais ar waith droed. Clywed mor drylwyr oedd hi wrth drefnu'r rhagbrofion yn Eisteddfod Lychlyd, Eisteddfod y Gwobrau Hael, ac felly denu llawer o gystadleuwyr. Clywed fel bydda hi pan cystadlu yn y genedlaethol,
wedi dysgu'r darna'n drylwyr erbyn dechrau mis Ebrill, ac yn mynd yn wythnosol o ddiwedd Mai ymlaen am bol clywed yn y llu o ddisgyblion yn troedio i ddyn plant ar hydref dros y blynyddoedd, llawer wedi'n rhoi'r gorau i sadlu wrth ydyn oedolion, ac ambell un wedi cyrraedd y bryd i gyda'n ddigon lwcus i ennill, bod angen llongyfarch ar gair yn ail a thrydydd yn ddi-ddiant. Parchu'r cystadleuwyr eraill a'r beirniad oedd ei mantra, a bod dysgu colli'n anrhyderus yn llawer pwysicach nag ennill mewn gwirionedd. Ennill weithiau pan oedd o'n i wneud hynny. Wedi ennill hefyd oherwydd pwy o'n i, ac wedi colli sawl tro am yr un reswm. A fyddwn ni haws ac agor fy nhed i hwnna hwn. Profiad y cystadlu i'r ennill mewn gwirionedd. Ac yn ei tro, fe ddaeth 10 ail yn y genedlaethol cyn i fi ennill y wobr gyntaf, a hynny ar hyd Mawrth Eisteddfod Bro Dwyfor yn Pwyllgor yn 1975. Ac ar hyd Sadwrn, yr Eisteddfod honno, dyfarnwyd y wobr fawr i fi, y llwyddo'r bryn, yn boron ar ei dyfal barhad. Glywais fel y tynnodd lewin o ambell drwyn, wrth iddi fwrw ei chwilbren yn erbyn y syniad o alw'r grefft o adrodd yn Llefaru. Ystyr Llefaru i ni gyd gwrs bydda i dweud ti. Argol, roedd o'n ei Llefaru am hyn ac ar. I nain, roedd adrodd yn golygu cyflwyniad cynnil ac golygu. A phan dderllenodd i benod y brifad John William Jones dawn adrodd yn cyfrol ar Alun Evans y llwyd o'r bryn, a gweld y geiriau hyderaf yr adferir y gair adrodd yw briod defnydd yn adrannau'r eisteddfodau union. A ba gweld fod nifer helaeth o eisteddfodau lleol yn ddigon goeth i wrthod defnyddio'r term amwys Llefaru. Wel, roedd y brifad eisoes yn y nefoedd cyn bellad ag o fraen nain yn y hysgwr. Ond hwn na ddaw'r hirioedd ddim yn erbyn neb am ei bod hi'n digwydd bod yn y lle afri. Yn wir, mi fydda chi'n cyfri pob un hen adroddwr a chystadlu yn digwydd, ydy dad yn dweud fel bydda Bethan ac Cyntaf ac yn ddiwedd arall yn harad, yn gyfarwydd iawn ac enwau cenedlaethau o adroddwyr a beirniad hefyd fan hynny, cyn iddyn nhw rioed weld yr un ohonyn nhw. Peri ambell un yn enw heb wyneb, ond glynodd rhai enwau, Stewart a Gareth Davies tro Llares Pwyllgor, Tecbryn a March, Eiri a Meira, Aida Taylor a Gwyneth Carmel, Beryl Llyn a Sara Tudor, Monfa a Leslie, Dennis a Byrnon, Geraint a Charadog, Meriona Glanconwy, Maria Pym a llawer yn rhagor, yn union fel y bydda eraill yn gwybod enw pêl-droedwyr. Ond cymysgu delwedda oedd cymharu adroddwyr a pêl-droedwyr i fi, yn enwedig mewn perthynas â chrefft organ ac adrodd. Cynheiriau y pêl-droedwyr, ond cymdeithas o adroddwyr, efo'r pwyslais ar gair cymdeithas y gwrs. Nid bod hynny'n golygu ei bod hi'n gwasgwreiddio i safbwyntiau cadar, byddai dweud ei meddwl yn ddilewyn ar ddafod bob amser ac yn ddiaid ddefnyddio ddeimladau ambell un oherwydd hynny dros y blynyddoedd. Ei ddod beidio siarad ar rhywun oherwydd rhywbeth felly, ddim yn fi. Mam, meddwl dad, wrth dynnu am i ryw dro. Berid eich bod chi'n mynd yn debyg i'ch Aunty Maggie oedd yn wardar gel yn Holloway. Roedd hi'n iawn i bawb gael deud i safbwynt gan fi. Y hyn oedd yn bwysig yn ei golwg hi, oedd peidio cymryd ato. Os nad na safbwynt chi oedd yn cael o'r dydd mewn unrhyw bwyllgor, eich bod chi'n gwbri wrth gysadlu. Ond unwaith wyt ti wedi cael dy geg ac yn camu o'r llwyfan, felly'r sesiynau yn y gegin e'r harlwr gan ei ddisodli gan y ffôn a'r cordydd tân. Beirniadodd yn y tro olaf yn Eisteddfod Genedlaethol 2005 yn y Ddeinol, a hitau'n 40 oed ar y bryd. Fe mynychodd bob Eisteddfod ar ôl hynny, bron wythnos gyfan hydyn Llanelli, ac Eisteddfod deledydd i hi wedyn tan 2018, ychydig fisoedd cyn ei marwolaeth, a hitau yn yr oedran teg o 90 a thair, ac yn dal i fyny y byddai disgyblaeth adrodd o fyd o le sy'n eisiau gen ac ar y bocs.
Actually, oeddech chi'n spot on. Really spot on. Diolch yn fawr, Lowri, am oedd Neli yn fyw i ni de. Gymaint o nodio a cytuno oedd o pethau yn cael ei dweud amdani fan'na. Wel, mae yna 2 ohono ni yn Stabal Llwydo'r Bryn 16, a finna yn yr Wyddgrug yn 1991, ond mae'n bleser fi rwan gyflwyno yr enillydd cyntaf. Yn ôl yn 1979, yng Nghaernarfon, un o beirniad mawr. Neli Williams o Neli. Yn ferch weinidog, mae Sian byw mewn sawl man trwy holl amser wedyn yn ysgol uwchradd Boduan, a mae hyn ysgolhogiau Llyn yn agos iawn at ei chalon ni, off i ddwylo medrus Neli. Felly, nwch chi roi croeso cynnas rwan os gwelwch yn dda i Neli Williams. Wel, diolch yn fawr iawn sydd iawn y croeso. A mi ydw i'n cyrraedd i'n fraint arbennig iawn fel sefyll yma rhwng o Cofio a'r Llyn. A dwi'n mynd i ategu eto dwi'n mynd i ategu y diolch i'r pwyllgor lleol i Sian Teulu ac i'r pwyllgor Llefaru am drefnu'r cyfarfod yma heddiw y Cofio am Neli. Ac yn wir am drefnu'r wythnos wych o ddigwyddiadau y tu hwnt i'r cysagwr. A hynny, fel da ni wedi clywed yn 18 blwyddyn y Llwydo'r Bryn. Mae siŵr y basa Neli wrth i bod yn bod ni wedi codi y chwrchi fel pwyllgor wedi codi proffil llefaru adrodd fel bydda hi'n dweud yn ystod y Eisteddfod yma. Llongyfarchiadau mawr i chi. Wel, pan symudon ni fel teulu i Edarn diwedd y 60au, wedi i'n had gyda'r bryn galwad i fod yn ymwynidog ar eglwysi Edarn ar y Breigwen. Mi ddigwyddodd yna 2 beth reit bwysig. Mi gawson ni ffôn yn tŷ. Ac i'r rhai ifanc ohonoch chi ffôn yn y tŷ dwi'n feddwl, nid ffôn symudol. Cyn hynny, oedden ni'n gorfod mynd i'r kiosg, tam llawer o heini o gwmpas mewn chwaith nad oes, a pwyso bit yn e a bit yn bi, ond mi gawson ni ffôn yn y tŷ yn Edarn. A'r ail beth, mi ddesi Neli Williams y pentre efo newid i'n hyfforddi i adrodd. Wedi dechrau cystadlu yn hogan bach iawn yn Nolwydd Elan, o dan arweiniad 2 chwaer arbennig Rita y Dawna Bonsi. Wel, wedi dod i Edarn oedd cael chwilio am hyfforddwr newydd yn doedd. Dwi'n tybio bod fy rhieni yn gyfarwydd â Neli, gan ei bod mwthan yn diddori yn y pethau ac yn mwynhau sefyllfa lleol a cenedlaethol. Felly dyna gael gadael ar i'r ffôn Neli, cysylltu a hethan bodlon rhoi tro arni efo ni. A mi fod ôl at yr ymarferion yn yr hendran yn munud, ond mi fydd yn arferiad gan Neli yn rhaid i'w ffonio am ryw ymarfer bach munudolach noston cyn yr Eisteddfod. Ac o'r ffôn newydd yn tu ni, Nefyn, 436, i ffonio Neli. Digon atab yn y llais clir cadarn hwnnw. Pwlleli 2, 3, 4, 6. Digon 2, 3, 8, 6 oedd o teg arall. Ta waith. Wel, mi newidiodd y Nefyn 436 i Nefyn 436. Ac aros felly hyd at heddiw, hyd at y hir mobile na sgynnon ni, a dwi'n cael trafod i ddeud o'r Saesneg i Gymraeg. Oedd, mi roedd Neli Gymraeg sydd carn, yn hyderus a chwbl fyd yr adawn i chymdeithio, a'i diwylliant, a'i gwybodaeth i amlynyddiaeth Gymraeg yn farddoniaeth a'r hyddiaeth yn eang. Ac yma ni'n ôl i'r ymarferion yn yr hedra. Ymarfer o flaen yr eibr yn y gegin glyd, neu gertanllwyth o dan yn y parlwr, ar gyfer steddfodau lleol Pen Llyn ac i hwnt. Sarn, Uwch Mynydd, Mynyddog, Peidio, Bwlch Tocyn, Morfa Nefyn,
ffôr, chwilod a Boduan wrth gwrs. Mentro'n hellach weithiau i Landegfan Môn, neu Eisteddfod y Ffrind Conwy, Llanrwst ag ati. Cael Neli Williams, ond nid yn ennill bob tro, chwaith. Mi ddysgodd Neli ni sut i ennill yn wylau a cholli'n di-gwyn. Bydda hi ddim yn fyr o ddeud os na fyddwn wedi cael hwyl arni, yn ogystal â chanmol ac yn falchio heb awn wedi digwydd tar o deuddau. Mi roedd Eisteddfodau bach yn bwysig iawn i Neli, ac mi roedd hi'n cofnogi nhw ar hyd y blynyddoedd. Mi bydda hi a hyw i dŵr arnyn tawel yn parhau i fwynhau'r holl gystadlu yn Eisteddfodau Llyn ac Eifionydd tra oedden nhw'n gallu. Roedd hi a hyw hefyd yn ffans o'r genedlaethol ac yn mynychu'n blynyddol efo'i ffrindiau o Fôn, Eryl a Mrs Jones, Mrs Sian Jones, mam y diweddar Neli Jones. Wedi rhoi gorau i gystadlu, mi byddwn wrth y modd yn cyfarfod Neli a hyw ar faes Eisteddfod bob blwyddyn a chael sgwrs da efo Neli am safon a safle adrodd ac adroddwyr. Dwi'n credu mai yn meifod y gwnesu darw ar Gareth a Hian a holi o'r reswm am Neli a hyw oedd eistau erbyn hynny mewn dipyn o oedran. Na, doedden nhw ddim yn Eisteddfod am y tro cyntaf ers iddyn nhw ddechrau mynychu'r genedlaethol. Mlaen â ni'n yn teimlo i Sion. Wel, y nefi. Wedi crwydro rhyw chydig funudau, pwy welwn ni'n cerdded y maes yn dalog oedd Neli a hyw. Wedi penderfynu am dod ar mentro ar bryd diwrnod wrth cael sioe. Ia, methu cadw draw o Eisteddfod. Dwi'n siŵr mae Neli am hanfodol i gystadlu yn y genedlaethol i ddechrau. O dan ddeuddag i ddechrau, ond fawr o lwc nes i ni gyrraedd yr oedrannau hun. Reit aml, mi fyddaf angen dewis darn, neu dewis etholiad, trafod y syniadau o'r geni ac yna, efo Neli. Hitha'n codi ac yn estyn llyfr o sylw llyfrau honnodd yn gwedian dan bwysau cyfrolau Cymraeg o bob math. Wyt ti wedi meddwl am rhywbeth o hwn? Yn Eisteddfod Caerdydd 1978, unrhyw ddetholiad o'r Mabinogi oedd y dasg dan 5 ar 20. A dyna'n methu'n glir a chael detholiad o gaint Branwen ferch hir i fod yn llai na 10 munud a gwneud sens. Ond Neli'n llwyddo drwy ffoccio am ureinion gelwyr. Wel, dyma ennill. A Neli'n deud yn syth, y llwyd o'r brein amdani rwan Sian, a fi wedi dychryn am y mywyd heb feddwl yn yr ardeb. Roedd hi ei hun fel bod wedi clywed wedi ennill y llwyd o'r brein yn Eisteddfod Cricieth 1975. Yn adrodd os dwi'n cofio'n iawn, detholiad o prin oedden blaid Eisteddfod Felys yn ogystal â'r soned dychwelyd. Wel, os oedd Neli wedi meddwl y faswn ni am gystadlu am y llwyd o'r brein, roedd yn anodd peidio. A dyma fynd amdani'r flwyddyn ganlynol yn Caernarfon ac ennill. Yn Caernarfon, y darn gosod oedd, dweud chi beth, detholiad penodol o weledigaeth uffern fel ei ddweud. A hynna'n ddewisiad. Neli'n behelpu eto i ddewis a dethol, a dyma chydig bach o gyd-ddigwyddiad yn fama. Penderfynu ar y detholiad o gampwaith Alan Llwyd o wedi ennill yn Eisteddfod Rhuthun 1973, sef dros y lleuad rifle. Dwi'n cofio gweithio arno efo Neli nes oedd ystyr ddefnydd y geiriau bod yn rhan ohonau a Neli'n pwysleisio'r angen i wir yn deimlo a darn, ond gan gadw'r cyniwder. Weithiau, i gael hyn gan dweud, be di'r adrodd mawr yma Sian? Do, mi ddysgodd Neli i werth naturiolder a chynniwder. Mi nes i gystadlu wedyn a chael llwyfan ar y llwyd o'r bryn. Ddwywaith Carys Armstrong, merch March, heiddau'r fedal yn Ynys Môn 1983, ac yna yn Abergwaun wrth gwrs 1986, roedd Neli wedi fy hyfforddi i a Bethan i merch. Y ddwy ohonom ar y llwyfan, a Bethan efo'i ddehongliad arbennig a chofiadwy o nofel Meg Ellis Tindar Deiar yn cipio'r fethal. Neli wrth reswm ar ben digon.
a fi'n hynod falch bod y ddwy ohonom wedi cael llwyfan i fi. Ac yn wir, mi fasa Neli wedi bod ar ben i ddigon bod Eisteddfod wedi dod i'n milltir sgwar. Pa well tyn ged i fi na bod Eisteddfod Genedlaethol Llyn ac Eifionydd yn cael ei galw yn Eisteddfod Boduan. Mi hoffwn i hefyd meddwl bod Neli reit falch ohono yna gan fod hi wedi cael y fraint o beirniadu yma yn Llyn sydd mor agos at yng nghalon ni yn sefyll yn fan'na heddiw. Heb arweiniad y dylanwad Neli Williams. Diolch, Neli. Chwaith yn byd ond datgofio newydd iawn ohoni hi. A dat yn ysgrifennu i gamu, fi am chwaer dyn oedd un yn gegin, yn adrodd o mam, a llall yn palwr yn canu o da, a felly newid drosodd. A dyn ni'n mynd ac era sefyllfa, tra oedden ni yn oedran ysgol gynradd yna. Brafu rhyw gyfeithrydur, mi oedd pa sefod ysgol Boduan pan o'n ni yn ffôn ffor, blwyddyn 10 Iorwan wrth gwrs, a sefod ffermwyr ifanc o lle. Sawl gwaith yn fanno. A nôl yn nithra 1991, mi o'n i mewn archfarthnad yn Mhwllheli, a dyma na ddynas atai efo toroli yn Gornelu, a dyma hi dweud, mae rhaid i fynd i adrodd i'r Eisteddfod Genedlaethol. A dyma fi'n meddwl yn hyn, iawn ta, mi ai, ty draw, dwi'n barod. A mi, ydych chi'n clywed Sian yn dweud, paratoi, dyna'n union sgwysyn ag i Neli hefyd, paratoi ddigon ymlaen llaw. O'n i'n mynd yna yn echdra mis Mai, Lewis Valentine oedd y soned, a mi oedd Neli fynd ati greu detholiad allan o Beirniad Nancy yn Gwen Thomas. A mi o'n i'n wybod o erbyn dechrau Mai, ond oedden ni'n mynd yna'n rheolaidd yn efo rei o'r plant yn fach, yn dod efo fi, ac yn cofio'n iawn, yn siŵr bod a gadw fysydd corsroedd yn yr hydra, wedyn oedden nhw'n egin groes, a chi'n dod i mewn trwy drws, a na rhyw bwnt o balis os yn cofio. A dda Neli eistedd yn y gadar o wan ffenast, mae'na soffa fan hyn, a ddwnian sefyll fan hyn, a fydda bynnag o'r plant efo fi'n eistedd, snag o hiw o gwmpas hefyd, so hiw na dda nhw'n cael mynd allan efo hyn, at y cwyn ac at yn gros, oedd wrth i bod efo plant. A fydda ni'n dros yr adrodd o hyn. A dwi'n adgysu llawer iawn fel mae Sian wedi dweud, fydda i ond o tygu pethau, dwi'n cofio hi yn gwneud y detholiad, ac oedd eisiau amseru fel bydd yn eisiau dweud. Ac pethau cywrain iawn, fatha tynnu y meddau o'na ar ôl bob dim. A hyd heddiw, byddai'n gwrando rei yn adrodd mewn Steddfod, a da chi'n dweud, dos i nôl gwpan 10, meddai Siôn. Na, dos fi, meddai Sian. A mae'r meddai sy'n mynd ar yn wici dweud, ers Neli, achos mynd o Neli, dyna ni na gyd o'na li. A fe dweud i chi gymeriadu, roedd o bobl yn gwybod pwy sy'n siarad. A fe faint yn mynd i'r ffair, ac yn sefyll o hyn. A fe dweud Neli, ach be, dwi'n sefyll fel yma i cyfleu Nancy, a sy'n sefyll yn syth o hyn yn syth gynas. A chi'n meddwl sy'n iawn sy'n fan plethu mreichiau milydd o hyn. Tria o ta. Ac yna'n gwyddodd, a falla bod o'n mynd o'r symudiadau cyntaf o'r i'r byd llefaru, a Neli Hindran nath ganiatau hynna. Dwi'n cofio diwrnod y cystadlu, dwi'n mynd i'r hadbraw, sy'n fi'n syniad lle roedd o, ond byddai weld y stafell, byddai weld y pres beirniad yn eistedd yna, a meddwl wraig yma yn un ohonyn nhw, a dwi'n cofio mynd i'r hadbraw mewn t-shirts a jeans, gwneud yn hwt, a dyna fo. Dwi'n cofio fi'n cyfarfod Neli yn y llefydd bwyd ma. Wyt ti wedi bod yn sbio, a dyma fi fynd at y swyddfa, a dyma fi'n gweld Rhian Parry na. Asi dyna fwy na hyn Rhian Parry. Dyma fi'n nôl, yn dweud, ma na Rhian Parry, dwi'n mewn yn ei gefn. A i sbio, dyma hi'n mynd. Dwi'n gweld sy'n dod yn ôl yma. Gwallt aclys sydd fel chi, campag ar ei braich. Sy'n ar y llwyfan. Waw. A dwi'n cofio sefyll ar y llwyfan, a dwi'n cofio gweld dad a Neli yn eistedd ymlaen fel hyn. Oedd mam adra yn swp sal yn sbio ar teledu. Dwi'n cofio Richard, gyda'r 3 o blant, oedd gyda'n 70 cinio gwario mam yn ei boca. Di prynu 70 o bottle gums sydd yn o gwerth cinio.
Ond yn hwyr ein trychion eista rhag yr un syrdiau. A dwi'n cofio gwneud y darn, dal chi'n mynd o nerfan y ddechrau, ond fel o'n i'n dechrau, fel o'n i'n mynd trwy fo, ac o'n i'n gweld Neli eista fanna, a teimlo fatha, cael rhyw hyder de, o wybod bod fi mewn dwylo saff, a bod be o'n i'n neud yn iawn, ac mwynhau y profiad. A dwi'n be, dwi'n meddwl, sy'n ni fan hyn yn meddwl bod nhw'n siarad dweud, dwi'n gwybod sy'n ddim o blawn Neli. Dim dwi eisiau diadforio yn Neli hefyd de. O rwan, mae'n cyfrannu nesaf ni yn dod o ddeirion, ydy ymgartrefus blynyddoedd bellach yn Maldwyn. Mae'n hoff iawn o Gerard, mae'n edrych Gerard llwybr arfordir Cymru a Eisteddfod Maldwyn yn ôl yn 2015. Mae hi'n rhaid ffarm, yn nain, yn ysdiwad was yn sioe fawr Llanelwedd, yn cymeryd gwasanaethau ar y siliau hyn o'n capelu, ac os rowch eich trwy'n mewn yn y bwth ymweliadau yn y Eisteddfod yma, mae chi'n debygol iawn o gweld sy'n anno hefyd. Ond fatha tas o hynny ddim digon, mae hi yn enilltydd ac yn beirniad cenedlaethol ar yr adrodd, ac wedi cael y cyfle i gydfeirniadu efo Neli sawl tro. Rwy'n croeso cynnas os gwrwch chi dda i Beryl Fôn. Mae rai ysbectol bod yn digrybwyll yma ni. A dwi'n clywed Neli'n dweud, wel, be ar y ddiar fy hwnnw. Wel, braint a chlesa hir ydy, bod wedi cael yn ofyn i ddweud gair yn y rhaglen yma i gofio Neli. A ddweud mor smart, mae'n edrych. A heddiw bora diwetha, mi ges i stori yma yn Hen Llyn. A pan ddaeth i'r ardal hwnnw, a mi ddedodd i'w thai, mae'r peth drafon i fwyaf oedd gweld bys a gwen ar ei gwynaf fi. Oedd yn neud i chi deimlo bod chi eisiau mynd yna i brynu. O, a dwi yn mynd i long gyfach Gareth. Da ni mor falch bod wedi cael ei urddo bora Gwener, a mi fysa hi yn ei gogoniant yn fysa hi, yn fannu yn cael deud, wel, da iawn, Gareth. Wel, ddim Neli Boduan, Neli'r Hindra oedd i ni, ond nhw. Dyna sydd gas i yng nghyflwyno i tro cyntaf, a hynny yn Eisteddfod a Beirniad. Da chi wedi clywed sôn amdano, ac o'n i'n cystadlu yna. Ac o'n i'n dechrau meddwl ar amser hynny bod lot o beirniad yn cael dod i Beirniad oherwydd bod yna ffagos arbennig yna. A mi ddedodd Neli rhai flynyddoedd yn ddiweddarach. Mi roedd y ffagos weithiau yn dweud arnau. Ac o'n i'n gofio mynd ar ras, weithiau i rwla wythos i be, ond dwi ddim yn dweud yna, ond o'n na rhyw fles arbennig yno, ond o'n na rhyw hogla ofnadwy'n dod allan o'r pen arall. Wel, y geiriau sydd ddod i'n meddwl i, pan oedden nhw wedi pan oedd gael sy'n gofyn, a diolch i Gareth am y draint. Geiriau di ymhwngar, milau, a chymrydydd pras yn union fel Gareth. Dyma chi dwi'n meddwl i fam yn cerdded yn Nghrymswydd neu'n Rhoen i fam, a dwi'n mor falch bod fi'n nabod yn nhw. Wel, Neli, a dyma'n rhaid o lle ni. Yn Steddfod criceth yn 1975, mi nisas i ar yr adrodd i ferched dros y 20 oed. Am pwy oedd yna yn Llongyfarchu yn y cefn oedd Neli. A mi gath eitha wedyn ennill trwy Eisteddfodau. O'n i wedi dod i'n nabod i.
A finna yn dechrau am ryw lun o gystadlu. Roedd clywed Neli yn treithi ei beirniadau yn wedant yn y ffordd bysai hi yn hoffi dehongli darn bysa falle wedi cael ei osod neu falla'n darn hynna ddewisiad. Ond i fi ei pen dantrwydd oedd yn cyfreithogi ei dawn dweud. Roedd hi'n annwyl tu hwnt wrth feirniadu ac yn sicr ddim yn gas yn unrhyw ffordd. Oedd hi'n anodd, pwy bynnag i ddal ati. Ac hyd yn oed i ddweud, falle nad oedd y ddawn, oedd hi ddim yn dweud hynny, ond falle oedd hi'n dweud mewn ffordd annwyl, wel, bod eisiau chi feithrin chydig mwy arno fo. Oedd hi'n adeiladol, a dwi wedi dysgu llawer wrth wrando arni. Wedi, gellir fraint o gyd, feirniadu roi a hynny yn Eisteddfod 2015 yn yr Eisteddfod Genedlaethol. Ac erbyn hyn, ddim yn oedd hi, ond Neli o ben Llyn oedd hi wedyn. Nid eslach i waith yn cyd-feirniadu ddoe. Doedd ni'n eisiau cyd-feirniadu, na, o'r enw gyferniadu ar wahân, wedyn trafod a dod i ddealltwriaeth, a fwy aml na dim, mi roedden ni wedi disgrifio falla'r darn, neu fi oedden ni wedi weld y darn yn debyg iawn. Ond os nad oedd hi, mi roedd o'n i'n trafod efo'i, a ydych chi'n gwybod be, o'n i'n gweld wedyn y ffordd oedd hi wedi dehongli, a mi roedd i'n rhoi hyder mawr i ni. O'n i sy'n mor lwcus o fedru cyd-feirniadu am el llawer tro. Ac wrth gwrs, bod yn gytun ar y diwedd. Dyna'r unwedd mawr arall. Oedd cyd-feirniadu, oedd i roi hyder i chi. Mi roedd, so ydych chi'n teimlo chydig bach, ddim yn hollol sicr falla, ond oedd hi'n rhoi y hyder. Mae roedd gen i gymeriad a phersonoliaeth. Mae o'n disgleirio i phersonoliaeth yn dod trwyddo fo. Roedd Neli ni'n graff iawn, chi'n mo. Ac yn aml iawn, oedd wedi sylwi ar rhywbeth o fewn y dehongliad, a dwi'n siŵr bod Ian yn gallu dweud hyn, ac am lot fawr wrth i gyferniadu arni. Ac wrth i'r blynyddoedd basio, a gweld Neli wedyn yn Eisteddfod y fawr dwetha genedlaethol, sef Boduan 2015. Oeddwn i yn seithfed ne, a dyna'r trola i mi'n gweld i wrth gwrs. Mae gen i atgofion melys iawn, a mi fyddai'n ei trysori nhw am weddill ddynyddiad. Gai diolch i chi yn fawr iawn am gael talu tirgad a bersonol fel la. Un oedd genoi barch mawr iawn i fi. Atgofion yn ei genoi am byth. Diolch Neli. Rhaid i Sian bod ni'n sgwysodi wrth gwrs achos mae'n gorau mynd i'r llwyfan i feirniadu y gystadleuaeth y Llwyfan Bryn. Diolch yn fawr iawn Beryl atgofion melys yna o Neli. Mae o'n olygydd achlysurol erbyn hyn, o'r lofa. Mae wedi bod yn brif ar olygydd ar lefel A, a mae wedi beirniadu o Eisteddfod Ysgol Sul i Eisteddfod Genedlaethol. A Llyn Bostris o'r Safer Byd, mae o'n bellach yn Llyn Chwilog. Mae'n rannu cyfrinach bach efo chi, o well hilio yn oedd o'n Llyn Bostris. Achos ys mae'n Llyn Chwilog, oedd yn hyfforddi parti llefaru rhyw dan 15 oed. A cyn hynny, oeddan ni fel adran Boduan yn jyst cael mynd o'r cylch i'r sir heb ddim problant yna neb yn ynherbyn. A dwi'n fod yn trio meddwl beth i'r gymhariaeth lle, dwi'n meddwl bod o fatha gwneud pizza. Amser hynny, o'n i'n gwneud y bes efo'r parti adrodd dan 15. Ac oeddan ni'n mynd i'r sir, o'n i'n adio'r caws a'r tomato, ac erbyn y genedlaethol sydd yn gyrraedd fanna, a mi roed yr ham a'r mushrooms. Ond ers i Llyn gyrraedd, mae rhaid ni roed yr tomato, a'r caws, a'r ham a'r mushrooms, a'r
mixed herbs am nhw, achos ydych chi'n dod yn erbyn y dyn yma heb bod yna chi sglein ar eich gwaith. Ond dwi'n dal yn meddwl o hyd ohono fo, a da ni'n dal yn cael dipyn o hwyl gyda na Llyn fa'r cysadlu yma, a dwi wedi cael y profiad o cyd-feirniadu efo fo. Wedyn, o croeso cynnas iawn i Alun Jones Cofio. Diolch am y geiriau, a diolch yn fawr iawn am y gwahoddiad i gael eu cerdded i Neli. Sylwch chi un peth na ddwedodd rhian, mod i'n adrodd, achos dwi'n rhyw gwcw yn y nyth yn nghanol yr adroddiad fan hyn, dwi erioed wedi adrodd. Mae'n hawdd anfon rhywun arall, ond dwi'n ymwybodol o'r uffern mae'r rhaid yn mynd trwyddi i gyflwyno darnau adrodd. O'n i falch gweld ti Hywel wedi ymuno a fi'n mynd. Dod i fyd adrodd tu allan o'r gwersi, ac o'n i'n gallu dweud, o'n i'n sgormadig y bechgyn fo'n bryd, os o'n nhw'n cyrraedd y genedlaethol, bydden nhw'n rhugedd i Cymraeg, mae'n dysgwyr oedden nhw, oherwydd bydde ddim hawdd yn nhw i siarad Saesneg wrth ymarfer a ni'n defnyddio'r amser. Felly, ond o fynd o Steddfod i Steddfod, des i glywed am ddwy frenhines yr adrodd ym Mhenllyn, sef Neli a Madge, a dod yn ffrindiau gyda'r ddwy. Des i gysylltiad anuniongyrchol cyntaf. Dyma siwrt ddigwyddodd e. Ces i wahoddiad i feirniadu yn Eisteddfod Genedlaethol yr Urdd. A'r ymlesio gan ferch o Benllyn. Ymlesio'n fawr. Ac yn digwydd bod o'n i'n aros wrth ymyl a drofwr mawr a beirniad profiadol iawn a estyn fentris fyna. Beth oedd yn feddwl wrth gwrs oedd bod ni wedi cael cyflwyniad cynnig, tawel, ond yn cyfleu y gerdd i'r dim. A'r ferch fach Eifionydd yn eithaf wrth gwrs o lori Nerefyd, a mae di newid lot ers hynny. A llongyfarchiadau i fi, fe fues i yn hanner cyntaf sioe, ond des i mas, o'n i'n gallu i ddod fan hyn, ond llongyfarchiadau lori ar hynny. O'n i bod wedi plesio a Neli yn fawr iawn y diwrnod hynny. Ond cofiwch, dwi ddim wedi clywed Pwyllgor Eisteddfod yr Urdd. A fi'n gweld o wedi hirin newidodd adrodd yn Llefaru. A hynny oherwydd bod ni wedi cael llon bola ar y gimmicks oedd ym myd yr adrodd ar gor-lefaru. O'n i eisiau Llefaru fod fel oedd Neli yn ei eforni fe, yn gynnil ac yn cyfleu y gerdd i'r dim. Felly, dwi'n cofio mynd ar ôl gwneud yr anfadwaith o newid adrodd i Llefaru i Eisteddfod Genedlaethol. A trwy gil yn lygad, o'n i'n gweld Neli yn y Neli aton. Llyn Jones, meddai, a'r pwyslais ar y Jones. Beth yw'r nonsens llefaru yma, meddai. Adrodd i wedi bod i fi ac adrodd bydd y trabyddau. Llefaru wir, meddai Neli. Nid ymlagardio i yn y cefn, yn y cefn, fyddai hi. Nid dweud y cefn, nid cerdded hibo fi heb sylwi bod fi'n na fel bydde'r rhai yn y cyfnod hynny.
ond dod atau yn onest i ddweud yn blwmp ac yn blaen beth oedd hi'n feddwl. Ac fe nath i fi sylweddoli eidedd fod y term adrodd yn meddwl gymaint i rai pobl fel Neli. A beth i werthfawrogi Neli wedyn fel merch a gallech chi ymddiried yno. Bydde hi'n dweud i meddwl wrtho chi ac yn ymresymu. A des i werthfawrogi hynna'n fawr iawn iawn. Wrth baratoi geiriau hyn, diweddar i'w anghofus. Cymeriadau llun oedd e. Pe sydd yn dod o fewn llun. Mae yna bortread o ryw bwthyn neu mwy o gymeriadau. Ac mae gan i Oan bortread o Neli. Ac o'n i mor falch gweld y geiriau hyn. Hi a sut oedd adro. A medde hi, byddwch yn naturiol. Mi ddylai'r llefaru, medde hi mewn profatau, ac mae'r gair yn iawn yn y cyswllt yma. Unrhyw giamos, byddwch yn chi y chyn, ac yma nhw oddi wrth Neli. Yr un oedd ei gweledigaeth hi esbonio i fi, mae'r rheswm pam o'n i wedi newid yr adrodd yn llefaru mwyn cael hi yn ei ddisgyblion. Mewn blynyddoedd wedyn, geiriau'n cyntaf Neli wrtha i Beryl oedd, wyt ti'n athro Cymraeg, mi ddyled y Gymraeg ti fod. Fe fuodd hi yn i'n cyd beirniadu gyda'n gilydd. Addfwyn ffein ohoni. Oedd hi ddim eisiau pechu galed ar anghofio'r ffaith mod i wedi newid y gair adrodd yn llefaru. Fe fyddai'n tynnu arna i o hyd, ond byth wedyn, o'ch chi'n gwybod wedyn bod fi wedi cael maddeuant. Mae'n hyfryd a diolch am y fraint o gael cael ei teyrnged i fi. Fe ddes i nabod hi, fe ddes i gwerthfawrogi hi. I ymddeoliad yn diwedd 2013. Mae yn aelod y bwrdd yr orsaf, gael sawl blwyddyn yn swyddog Celteg yr orsaf ac hefyd yn cynorthwyo yr arwyddfar a'r cofiadur efo'r seremonia gorseddol i gyd. Rhowch croeso cynnas ysgolch yn dda i Hywel Wyn Edward. Prynhawn da, a diolch yn fawr am y croeso. Diolch yn fawr am y gwahoddiad i gymryd rhan yn y rhaglen arbennig yma i gofio Neli a cyfle i'w hoffau hi. Yn sicr, os ydy Alun yn teimlo bod o allan o'i ddyfnder, wel, chi bod dydy adrodd a fi ddim yn agos ar y tu neu llefaru a fi. Dwi'n saff, felly. Ddim yn perthyn yn agos ar ati'n gilydd, ddim yn siŵr, ond dyna fo. Ond fedra ni'n gwrthod pan ofynodd rhian i ni, bod bynnag wrth fod fel petai y pregethwr ola, a falle bod rhaid na chi'n cofio ystalwm pan oedd y cyfarfodydd pregethu, chi'n gwybod o'na 2 neu 3 pregethwr. Pregeth ar ôl llall doedd. Ond o leoedd ganddyn nhw Beibl cyfan i ddewis testyn allan o'r gymaint bleser wedi gwir cael y gair. Ond wrth gwrs cyn i ni agor ein heg, mae pawb wedi dweud mwy na lai popeth byddwn ni eisiau dweud. Ond yn anffodus, wnaethon ni ddim cael y cyfle na do. Gan i Neli farw yn ystod y cyfnod Covid rhyfedd na gawson ni, fel llawer un arall i wedi gwir, a chafon ni ddim cyfle i gael gymwynas olaf i ddi'r adeg honno. Yn wir, byddwn ni ddim yn gwybod
ei bod hi wedi marw am gyn amser wedi i hynny ddigwydd. Ond un peth nath rhian ddim ei ddweud yn ei chyflwyniad, a diolch iddi am y cyflwyniad, oedd y mod i am blynyddoedd lawer pan o'n i'n dal yn athro yn Sir Ffrind, yn trefnu eisteddfodau cylch a sir yr urdd yn y sir. Neu fel oedd yr hambarth yn cael ei adnabod yr adeg honno, dwyrain clwyd. Ac oedd hynny digwydd o ganol y 70au ymlaen, nes i ni adael y byd addysg yn nifer yn cael ei gynnal ar y cychwyn, sy'n ni'n dal yna, dwi'n mynd diwedd. Sam dod i fewn, bydden ni'n mynd a cymryd drosodd neuadd anferth ysblenydd William Aston yn y coleg, drws nesau i'r cae fas, ac oedd honno'n arbennig iawn. Ac yn sicr, ar gyfer yr eisteddfodau sydd cynradd yn arbennig, roedd yn rhaid i ni gael, chi'n gwybod, beirniad, beth fyddai, y Premier Division. Ond ddim pwynt i chi gael neb gwerth, llai y llai. Ac yn yr adran Llefaru, oedd ni'n cael pobl fel Rhiannon Alun Evans, Dorothy Jones, Isaac Jones Abergele a'i chwaer Mair Llyn, John Gwilym Jones, ac wrth gwrs, Neli Williams. O'n i mewn ffordd yn weddol lwcus i'w chael hi ddod draw ato ni, achos o'r